Конституци кунӗнче пӗтӗм Раҫҫейӗпех кашни хулапа районта ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса хӑйсене хумхантаракан ыйтусене пама пултарчӗҫ. Геннадий Михайлов правительство ҫуртне Канаш районӗнчи Ӑнтавӑш ялӗнчен ҫитнӗ. ФАП та хута янӑ вӗсем патӗнче, ҫул та пур, анчах та клуб ҫукки пӑшӑрхантарать ӑна. Правительство ертӳҫи Иван Моторин республикӑра юлашки ҫулсенче темиҫе клуб та хута янӑ. Вӗсен тӗслӗхӗпе вара ыйтӑва тишкерсе ҫывӑх вӑхӑтра хурав пама шантарчӗ. Шупашкар администрацине те хулара пурӑнакансем хӑйсен ыйтӑвӗсемпе килчӗҫ. 70 ҫултан каҫнӑ Раиса Алексеева Алькешри Айзман урамӗнче пурӑнать. Тивӗҫлӗ канури кинемее урамра ҫутӑ хунарӗ ҫукки канӑҫ памасть. Халь пирӗн сӗн тӗттӗм, тӗттӗм кӗтесре пурӑнатпӑр. Эпир самый хӗрринче пурӑнакан ҫынсем киле ҫӑраҫҫӗ уҫҫипе те ҫӑраҫҫӗ тӗлне лекме ҫук тӗттӗм пирки. Вот эпир чирлекен ҫынсем, ватӑ ҫынсем, пирӗн ача-пӑча ҫук, пирӗн только ҫын ҫине шанмалла. Питӗ лайӑх итлерӗҫ, питӗ кӑмӑллӑ эп мана лайӑх итленӗшӗн. Пӗтӗм куҫран пӑхсанах ӗнтӗ пулӑшатпӑр терӗҫ. Владимир Ильин 2004 ҫулта пая кӗрсе Максим Горький урамӗнчи 26-мӗш ҫуртра мачча ҫинчи пӳлӗме туяннӑ. Строительство компанийӗ панкрута тухнӑран ҫӳлти хута туса пӗтереймен. Анчах та коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫине уйӑхсерен илсе тӑраҫҫӗ. Потолок ҫуккӑ пирӗн унта. Электричество ҫуккӑ. Вӗри шыв ҫуккӑ, сивӗ шыв ҫуккӑ. Ваннӑй комната унта ҫуккӑ пирӗн. Туса пӗтермен. Урайсене туса пӗтермен. Кровлине туса пӗтермен. Крышӑна ӗнтӗ туса пӗтермен. Малтан эпир йӗркеллӗ тӳленӗ. Кайран ҫырса панӑ, что ҫакна туса пӗтермесӗр тӳлемест тесе. Манран яланах суд урлӑ мана пӗлтермесӗр, не решение кӑлараҫҫӗ и манран шыраса илеҫҫӗ квартплату. Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсем Владимир Ильин ыйтӑвне тӗплӗн тишкерсе тивӗҫлӗ йышӑну тума шантарчӗҫ. 3 сехетре ҫеҫ тӗлпулӑва 50 ытла ҫын килчӗ. Ытларах ыйтусем пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерессипе пулчӗ. Кашни ыйтӑва шута илчӗҫ, хӑшӗ-пӗрне вырӑнтах татса пачӗҫ пулсан, ыттисене тӗрӗслесе тӗрлӗ ведомствӑна ҫитерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев, Павел Иртков.